Nana church kakāli excuse khuiching yangra. Nawui naola church kakā, Sunday school kavā excuse khuiphok haora. Makhangapatna. Khiwuivang do, shitkasangwui ojāva nana. Sunday school ojāna rālu, Sunday school rālu, rālu da holala, ava avā nana seivaosei machirang, machiakha, nao chi excuse khuishonra. Nana church kavāli i sari maleimana, mavāngaimana jiyangra. Nawui naona thangkha mathangkha, avā i sari maleim, i phayok maleim, i church mavāngaimana jira. Nana aja, as kapi mathuirarmana, service hi thaknaiwo, pung 8 hi thaknaiwo jiyangra. Naona akhama avā, ava, ishi service thaknai, mathuirarmana jira. Makhangapatna. Excuse tarākha semda. Church li as ngasotnaola mangavālākmada mavāngaimana. Mi lungli mazanglengmana jiyangra, naona, nawui naona avā, i Sunday school li ot iwui friend maleimana, mavāngaimana jira. Nana as vāshi vai, church vāki jila vāshi jiyangra. Nawui naona avā, church vāki ji vāshilāka khayāka jira. Na hiya kala ringayotna. Naongarābingwui mirror na nava.